Helo, fy enw i yw Daniel O'Callaghan a dwi yma i gyflwyno 10 peth i beidio gwneud rhag bod yn adolygu, achos dwi'n gymaint o arbenigwr. Y ffôn. Peidiwch â ddefnyddio'r ffôn wrth adolygu os nag oes gwir angen. Mewn byr o amser, byddwch yn canfod eich hun yn sgrolio trwy feeds Instagram a Facebook am oriau fel zombi. Y gegin. Mae nifer y bobl yn hoff o adolygu ar bwys y gegin yn yr ystafell fwyta o bosib, ond byddwch ond yn meddwl am fwyd o hyd ac yn snacio'n gyson. Peidiwch estyn am bar o siocled pob 5 munud. Y gwely. Efallai eich bod yn berson sy'n adolygu ar y gwely. Heryglis iawn. Mae'n bwysig cael digon o gwsg, ond efallai byddwch wedi gwneud eich hunain yn rhy gyfforddus a chwmpo i gysgu'n amfwriadol. Cerddoriaeth. Mae nifer o bobl, fel fi, yn gwrando ar gerddoriaeth tra bod nhw'n adolygu. Dyw hyn ddim yn effeithio ar eich adolygu heblaw eich bod yn defnyddio cerddoriaeth gyda geiriau. Fel sesiwn adolygu droi mewn i sesiwn karaoke. Lliwiau. Dwi'n hoff o ddefnyddio lliwiau wrth greu nodiadau adolygu sy'n effeithiol wrth gategoreiddio'r wybodaeth, ond peidiwch â ddefnyddio gormod o liwiau, oherwydd ni fydd eich ymenydd yn medru canolbwyntio ar wybodaeth, ond yn ffocysu ar holl liwiau'r enfys ar eich map meddwl yn lle. Dulliau adolygu. Mae'n bwysig arbrofi a darganfod y dull gorau i chi. Fodd bynnag, dyw glyniaeth un dull yn unig ddim mor effeithiol â hynny. Ceisiwch sawl dull er mwyn eich ymenydd gymryd y wybodaeth mewn mwy na un ffordd i helpu'r wybodaeth aros ar y cof. Flashcards. Mae llwyth ohonoch yn defnyddio nifer fawr iawn o flashcard er mwyn adolygu, sy'n dull effeithio a chyflym o adolygu, ond meddylwch am yr holl bapur yn ydych yn ei ddefnyddio. Defnyddiwch apiau fel Quizlet sy'n well i'r ymgylchedd, a gallwch chi ddefnyddio ble bynnag a phryd bynnag y dymunwch. Adolygu'n effeithio. Mae nifer ohonom yn adolygu'r hyn yr ydym yn gwybod yn dda er mwyn i ni deimlo'n well wrth adolygu. Ond yn y pen draw, dyw adolygu tabl 2 cyn arholiad maths am oriau ddim yn mynd i fod o ddefnydd mawr i chi. Ffocyswch ar yr hyn nad ydych yn sicr ohono. 3 lluos i 1 i 3, 4 lluos i 1 i 4, 5 lluos i 1 i 5, a seren y maths I can. Cws. Bydd nifer ohonoch yn tybio y bydd mwy o oriau adolygu'n gwellach graddau ac yn adolygu gyda'r nos o gynlyniad. Ewch i'r gwely am o leiaf 6 awr, 8 awr yn ddylfrydol. Meddylwch am y gwyliau haf sydd i ddod. Adolygwch yn synhwyro. Diolch i chi am wylio a rhowch unrhyw awgrymiadau adolygu yn y sylwadau isod. Pob lwc!